Mae cymegwyr dadansoddol a gwyddonwyr fforensig yn cynnal profion cemegol i adnabod sylweddau anhysbys. Gellir cymryd y rhain o ardaloedd sy'n cael eu hymchwilio, fel carthfosydd neu leoliad trosedd, a mynd â nhw nôl i'r labordy i'w dadansoddi. Gall cymegwyr cynhyrchu hefyd gynnal profion cemegol ar hap fel rhan o broses rheoli ansawdd wrth gynhyrchu sylweddau. Rydw i'n mynd i wneud 3 arbrawf byr y gellir ei defnyddio i adnabod ïonau. Cofiwch, pan fydd yr atom neu foleciwl yn colli electronau a gwefr negatif, mae'r ion yn bositif. Pan fydd yr atom neu foleciwl yn ennill electronau a gwefr negatif, mae'r ion yn negatif. Unwaith y byddwch chi'n gyfarwydd â'r profion hyn, bydd gennych chi becyn cymorth i'ch helpu i adnabod sylwedd anhysbys mewn labordy. Yr arbrawf cyntaf yw prawf fflam, sy'n cael ei defnyddio i adnabod ïonau metel. Rydyn ni am weld lliwiau llachar yma, felly mae hyn yn gyffrous yn weledol. Mae'r ail brawf yn defnyddio sodiwm hydrocsid i adnabod ïonau positif. Ac yn olaf, byddwn nhw'n cynnal grŵp o arbrofion i adnabod ïonau negatif gan gynnwys carbonadau, sylffadau a haliadau. Felly, beth am ddechrau gyda phrofion fflam? Mae pob ion metel yn dangos lliw fflam gwahanol. Felly, os ydym yn gwybod beth yw lliw fflam pob ion metel, gallwn ddefnyddio'r wybodaeth honno i adnabod ion anhysbys. Mae sesiwn ymarferol heddiw yn ymwneud ag adnabod y lliwiau hyn. Felly, mae gennym ni'r hydroddiannau halwyn sy'n cynnwys yr ionau metel mewn poteli wedi ei labelu. Mae sawl ffordd wahanol o gynnal prawf fflam. Heddiw, rydw i'n mynd i ddefnyddio'r dull splint pren, ond gallech ddefnyddio gwifren nicrom. Mae'r ddau ddull yn gweithio'n dda. Mae'r sblintiau pren wedi cael eu socian mewn dŵr distill am 24 awr cyn yr arbrawf hwn. Mae hynny'n holl bwysig. Peidiwch byth â chynnal yr arbrawf hwn gyda sblint sych. Gwisgwch eich cyfarpar am ddiffyn y llygaid. Rydw i wedi pylu'r goliadau ac rydw i'n mynd i newid y llosgi'r bynsen fel fod y fflam las yn rhuo, mwyn i ni allu gweld y lliwiau llachar yn gliriach. Rydw i'n mynd i ddechrau drwy brofi'r sblint wedi ei ddipio mewn dŵr distill. Mae hyn mwyn i ni allu gweld pa liw fflam y gawn pam nad oes ion metel yn bresennol. Rydw i am ddal y sblint yn ysgafn drost fflam y llosgi'r bynsen. Dydw i ddim yn gallu gweld unrhyw liw yn y fflam yma. Felly, beth am ddechrau'r profion fflam? Rydw i'n mynd i ddechrau gyda lithiwm. Unwaith eto, rydw i'n mynd i ddal y sblint yn ysgafn drost y fflam y llosgi'r bynsen, ac ar y sylwi ar y lliw. Allwch chi weld lliw coch yn y fflam? Rydym yn galw hyn yn rhyddgoch, ac fe welwch pam mewn munud. Nesaf, rydw i'n mynd i brofi'r ïonau potasiwm. Dyma'r un anoddaf i weld. Mae'n bosibl y byddwch chi'n gallu gweld fflam lelog. Yn awr, rydw i'n mynd i brofi'r ïonau calsiwm. Unwaith eto, gallwn weld lliw coch, ond y tro hwn, mae'n goch oren. Dyna pam mae angen i ni fod yn fanwl iawn wrth ddisgrifio lliw fflam, lithiwm a chalsiwm. Yn awr, rydw i'n mynd i brofi'r ïonau copr. Waw! Edrychwch ar y lliw gwyrdd hyfryd yna. Yn olaf, byddaf yn profi ïonau sodiwm. Gallwch weld lliw melyn oren llachar iawn yn y fflam. Gadewch i ni edrych ar liwiau'r fflam unwaith eto. Yn awr, rydym am symud i'r prawf sodiwm hydrocsid. Dyma'r prawf ar gyfer ïonau positif mewn hydoddiant. Byddaf yn gwneud y prawf hwn ar raddfa micro. Fodd bynnag, gellir cynnal yr arbrawf ar raddfa fwy, gan ddefnyddio tiwbiau profi safonol. Yn yr arbrawf hwn, y tabl canlyniadau yw lle mae'r arbrawf yn digwydd hefyd. Yn gyntaf oll,
rydw i'n mynd i wisgo fy ngoglau. Yn awr, rydw i'n mynd i ychwanegu 2 ddiferen o sodiwm hydrocsid i bob blwch yn y tabl canlyniadau. Cadwch bethau'n daclus fel nad ydych chi'n drysu'r canlyniadau. Cyn i ni ychwanegu'r hydoddiannau ionau positif, meddyliwch pa ionau sy'n bresennol yn y hydoddian sodiwm hydrocsid. Cofiwch, mewn hydoddiannau dyfrllyd, mae moleciwlau dŵr yn bresennol hefyd, yn ogystal â'r sylwedd sydd wedi hydoddi ynddo. Yn awr, rydym am ychwanegu 2 ddiferen o bob hydoddiant ionau positif ar yr hydoddiant sodiwm hydrocsid. Arsylwch yn ofalus ac ysgrifennwch yr hyn rydych chi yn ei weld. Rydw i'n mynd i ddechrau gyda'r ionau positif haearn. 2. Rydw i'n gallu gweld bod adwaith wedi digwydd, a bod allddodyn gwyrdd wedi ffurfio. Ystyriwch yr ionau sy'n bresennol yn y 2 hydoddiant. Mae metel hydrocsid anhydawdd wedi ffurfio. Haearn hydrocsid yw'r allddodyn gwyrdd hwn. Gallwn gyfnodi ein Sylweddau mewn tabl canlyniadau. Rydw i yn awr yn mynd i weithio fy ffordd drwy'r hydoddiannau ionau positif. Wrth i chi weithio, ceisiwch feddwl am beth sy'n digwydd ym mhob adwaith. Rydw i'n mynd i ddechrau gyda hydoddiant haearn 3. Mae haearn 3 yn wahanol i haearn 2 oherwydd mae haearn 3 wedi colli 3 electron yn hytrach na 2 electron. Byddwch yn ofalus wrth i chi ollwng y diferion ar y papur, nad ydych chi'n colli dim ohono. Mantais yr arbrawf ar raddfa micro hon yw ei fod yn darparu ffordd arall o gofnodi'r canlyniadau cyn i mi symud ymlaen. Mae'n hawdd taro'r papur, felly byddwn yn awgrymu eich bod chi'n tynnu llun ar eich ffôn a llunio'r tabl canlyniadau o'r llun. Nesaf, rydw i'n mynd i ychwanegu gormod o sodiwm hydrocsid i'r holl hydoddiannau ac o'r sylwi'n ofalus beth sy'n digwydd. Pan ychwanegu'r gormod o sodiwm hydrocsid at sampl alwminiwm hydrocsid, mae'n hydoddi i roi sampl o sodiwm aluminad. Mae hyn yn rhoi prawf positif i ni o alwminiwm. Mae'n bosibl y byddwch chi eisiau tynnu llun arall o'ch canlyniadau yma, ond mewn gwirionedd, y cyfan y mae angen i chi gofio yw mai dyma prawf positif ar gyfer alwminiwm. Dyma'r hafaliad ar gyfer yr adwaith. Yn yr adran hon, rydym yn mynd i gynnal profion cemegol ar gyfer ionau carbonat, ionau sylffad ac ionau halid. Mae rhain i gyd yn ionau negatif. Yn ystod yr adweithiau, mae'n bwysig eich bod chi'n gwneud arsylwadau gofalus a chofnodi eich canlyniadau mewn tabl canlyniadau, fel eich bod chi'n gwybod sut beth yw'r canlyniad positif. Yn gyntaf oll, mae angen i mi wisgo fy nghyfarpar am ddiffyn y llygad. Rydw i'n mynd i ddangos y prawf am ionau carbonat yn gyntaf. Rydw i'n mynd i roi dŵr calch mewn tiwb profi. Mae'n bosibl eich bod chi'n cofio ar gyfer beth mae profion dŵr calch, a gallu hyn roi cliw i chi am yr hyn sy'n mynd i ddigwydd nesaf. Yn awr, rydw i'n mynd i ychwanegu asid hydroclorig at fy hydoddiannau. Dyma fy hydoddiannau sodiwm carbonat, sy'n cynnwys ion carbonat. Rydw i'n mynd i ychwanegu asid at y tiwb profi cyntaf. Arsylwch beth sy'n digwydd. Gellwch weld swigod nwy yn ffurfio. Rydw i'n mynd i wneud hynny eto, ond y tro hwn, rydw i'n mynd i gasglu'r nwy gyda ffibed. Rydw i'n mynd i fyrlymu nwy drwy'r dŵr calch. Dylech allu gweld bod y dŵr calch wedi troi'n gymylog. Mae'n bosibl y byddwch chi'n cofio mai dyma'r prawf nwy am garbon deuocsid. Felly, y prawf positif ar gyfer ionau carbonat yw y bydd carbon deuocsid yn cael ei gynhyrchu pan fydd asid yn cael ei ychwanegu. Gallwch gadarnhau mai carbon deuocsid yw'r nwy drwy ei fyrlymu drwy ddŵr calch. Mae angen i chi allu ysgrifennu hafaliad geiriau a symbolau. Yn awr, rydw i'n mynd i brofi am ionau sylffad. Dyma sodiwm sylffad. Rydw i'n mynd i ddechrau drwy ychwanegu ambell diferyn o asid hydroclorig.
Nid oedd swigod, felly nid oedd adwaith. Felly, dim prawf positif ar gyfer ionau carbonad. Ond, roedd ddim yn gwybod hynny. Yn awr, rydw i'n mynd i ychwanegu hydoddiant bariwm clorid. Dim ond ychydig ddiferion. Sylwch ar yr allddodyn gwyn. Bariwm sylffad yw hwn. Dyma'r hafaliad. Felly, y prawf positif ar gyfer ionau sylffad yw bod allddodyn gwyn yn ffurfio pan ychwanegu'r bariwm clorid. Yn olaf, rydym yn cyrraedd y prawf halid. Mae gen i sampl o bob hydoddiant mewn tiwbiau profi ar wahân. Rydw i am ddechrau drwy ychwanegu ambell ddiferen o asid neitrig gwanedig i bob un. Gyda ychydig o ddiferion arian nitrad i ddilyn. Arsylwch yn ofalus ar yr hyn sydd yn digwydd. Ym mhob adwaith, mae halid anhydawdd yn ffurfio. Os yw ion clorid yn bresennol, bydd allddodyn gwyn arian clorid yn ffurfio. Dyma'r hafaliad. Os oes ionau bromid yn bresennol, byddwch yn cael allddodyn lliw hufen, ac ar gyfer ionau iodid, mae'n felyn. Defnyddiwch yr adnoddau ychwanegol gyda'r fideo hwn i'ch helpu i ysgrifennu hafaliadau geiriau a symbolau ar gyfer yr adweithiau hyn. Nawr ein bod ni'n gwybod sut mae cynnal profion fflam a profion cemegol ac yn gwybod sut beth yw canlyniad positif, rydym yn gallu defnyddio'r adnoddau hyn i'n helpu ni i adnabod sylweddau anhysbys. Er enghraifft, sut gallwn ni adnabod bod ionau yn bresennol yn y sampl dirgel hwn? Gan fod yr hydoddiant yn las, rydym yn gwybod ei fod yn gorfod cynnwys ion copr. Rydym wedi dysgu am ddau brawf y gallwn ei defnyddio i gadarnhau hyn. Ar ôl adnabod yr ion positif, yna bydd angen i chi weithio drwy'r profion am ionau negatif, nes eich bod chi'n cael canlyniad positif. Diolch am wylio a mwynhewch eich arbrofion. Ysbrydoli eich addysg a'ch dysgu.